A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam Ramadan yang ke-24 pada tahun ini 1443 Hijrah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. InsyaAllah hari ini saya Suhail Najmin akan memperkatakan dan akan berkongsi tentang satu tazkirah yang bertajuk hindari dosa-dosa besar. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati, ini adalah mata pelajaran yang diajar oleh guru-guru pendidikan Islam di tingkatan 4 untuk yang dalam silibus KSSM, ya, yaitu tuan-tuan anak kita ini diajar dengan tajuk ini, yaitu dosa-dosa besar ini. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, hendaklah kita tahu bahawa di sekolah anak-anak kita ini diajar oleh guru-guru kita dengan pendidikan Islam ini agar tuan-tuan mengetahui tentang dosa-dosa besar. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ijtanibu sab'al mubiqati qalu ya Rasulullah wa ma hunna qala asyirku billah as-sihru wa qatlun nafsi allati haramallahu illa bil haqq wa aklu riba'i wa aklu malil yatim wa tawalli yawmal zahfi wa qadhaful muhsanati al-mu'minatil ghafilati. Muttafaqun alaih. Tuan-tuan dan puan rahmatullah sekalian, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu lah, ya. Rasulullah SAW telah bersabda, ini dia punya maksud, ya, jauhi 7 perkara. Yang mana 7 perkara ini yang merosakkan kita lah, umat manusia ini. Yaitu sahabat bertanya, mahunna, kata sahabat, ya, wahai Rasulullah SAW, apakah perkara itu? Sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, apabila ditanya tentang Rasulullah bahwa ada perkara-perkara yang boleh jauhilah, kata Rasulullah SAW, ya. Jadi baginda Rasulullah SAW telah bersabda, perkara itulah syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan sihir dan membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah kecuali dengan kebenaran, kecuali illa bil haq, kata Rasulullah, illa bil haq, melainkan bukan maksud dengan kebenaran saja, ya, tapi ada hak ke atas jiwanya, ya. Dan makan riba pun tidak boleh, dan makan harta anak yatim, dan lari daripada medan perang, dan membuat tuduhan berzina terhadap wanita yang beriman, al-muhsanati, membuat tuduhan zina kepada yang beriman dan yang suci dan terpelihara daripada padahal dia ini orang-orang yang tidak melakukan maksiat. Jadi tuan-tuan dan puan, Rasulullah SAW, kita paham dalam hadis ini, ya, yaitu kata Rasulullah SAW, jauhilah 7 perkara yang merosakkan. Kita kena tahu bahawa dalam sunnah Rasulullah SAW, panduan hidup kita di dunia ini adalah berdasarkan kepada sunnah Rasulullah SAW. Sunnah Rasulullah SAW adalah aqwalun, mana kata-kata Rasulullah SAW, af'alun, semua perbuatan Rasulullah SAW, dan juga takrir Rasulullah SAW, takrir sesuatu yang Rasulullah diamkan. Rasulullah macam mana kalau begini? Jadi Rasulullah diam je. Diam kan. Itu menunjukkan bahawa itu semua adalah sunnah Rasulullah SAW yang perlu kita kena tahu. Masya Allah, ya. Mana tuan-tuan, Rasulullah bagi tahu bahawa 7 perkara yang akan merosakkan ini. Untuk pengetahuan, Rasulullah SAW dan Muhammad SAW adalah tuan-tuan adalah satu sosok tubuh badan yang mesti kita tiru semuanya. Kita boleh tirulah, melainkan sesuatu yang Allah sudah larang, ya. Contohnya Rasulullah SAW boleh berkahwin. Para Rasul boleh berkahwin. Boleh atas arahan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Contohnya Nabi Sulaiman tuan-tuan, dia punya isteri yang ramai. Nabi Daud alaihissalam, tuan-tuan, bapa Nabi Sulaiman, tuan-tuan, mempunyai isteri yang ramai sebab dia seorang raja. 99 orang. Dia mau kan untuk mencukupkan 100 orang, kan.
Tapi Allah SWT telah menghantar berkaitan dengan satu kes pada zaman Nabi Daud alaihissalam ni, seorang nabi, seorang Nabi Daud tuan-tuan puan. Di kalangan Bani Israel ini, seorang raja. Dihantar oleh Allah SWT telah menghantar satu kes. Padahal malaikat yang menyamar. Yaitu kes kambing. Kambing memakan tanam-tanaman orang. Jadi Allah hantarlah di situ. Hanya di situ tuan-tuan puan, Allah menghantar satu message bahawa tak payahlah kau kahwin sampai 100, cukuplah 99. Ni pada zaman dulu lah. Jadi pada masa Rasulullah SAW, Rasulullah SAW pula berkahwin saran Allah SWT. Dan hanya seorang bikrun, yang lain semua janda. Yang lain adalah, satu orang adalah Siti Aisyah radhiyallahu anha, seorang bikrun, seorang gadis. Bayangkanlah, itu semuanya lah arahan. Dan dia tidak sama tuan-tuan puan. Rasul berkahwin bukannya masa yang sama. Masya Allah. Tapi itu semuanya arahan Allah SWT, dan mereka adalah semua kita punya ibu kita, ibu orang muslimat kan, macam Sayyidatina Aisyah. Kenapa kita sebut Sayyidatina? Tuan-tuan puan, sebab itulah penghormatan kita sebagai umat Islam kepada mereka. Sayyidina Muhammad. Kenapa kita mau tambah Sayyidina Muhammad? Penghormatan kita kepada Rasulullah SAW, sebagaimana hebatnya Rasulullah SAW mengajar kita tentang agama Islam. Masya Allah. Maka Rasulullah SAW telah memperkatakan, cakap, akwalun. Rasulullah begitu kepada sahabat, ramai-ramai sahabat kan, ini majlis ilmuwan, jadi sahabat dan Rasulullah pun bagi tahu. Ada 7 perkara yang merosakkan tawa. Ingat betul-betul ini, kata Rasulullah SAW. Rasulullah punya kata-kata teman, hebat. Dia pendek tapi mengandung maksud yang mendalam. Sahabat pun bertanya, wahai Rasulullah, apakah perkara yang 7 perkara itu yang kami tidak boleh buat? Jadi baginda pun beritahu bahawa pertama, syirku billah, syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kamu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga jangan melakukan sihir, dan jangan membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali yang telah Allah Subhanahu Wa Taala beri hak kepada situ. Illa bil haq, mana hakim telah tentukan bahawa kau ni kena gini. Dalam kisah nomor 4, asinu bisini, al-ainu bil aini, kan. Kemudian an-nafsi bin nafsi, jiwa dengan jiwa lah. Dan juga makan riba itu tak boleh, makan harta yatim tak boleh, lari pada medan perang tuan-tuan tengah berperang, tiba-tiba lari tuan-tuan, dan membuat tuduhan zina terhadap wanita yang beriman kepada Allah SWT, sebagaimana yang terjadi kepada Rasulullah SAW apabila orang Yahudi tuan-tuan membuat satu tuduhan bahawa something kepada Aisyah ini. Jadi Rasulullah pun marahlah kan. Maka turun ayat tuan-tuan puan, janganlah kamu menuduh. Jadi Rasulullah pun sudah tahu. Turun ayat Iaitu 7 perkara dosa yang terdapat dalam hadis ini tuan-tuan puan, kita kena tahu. Dan yang tadi itu 7 itu tadi yang saya telah sebutkan tadi itu, insyaallah ya. Kemudian apakah maksud syirik kepada Allah SWT? Syirik merupakan satu dosa yang paling besar yang Allah SWT tidak akan ampunkan. Kalau kita mengucaplah syahadu an la ilaha illallah, syahadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah, firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa idz qala Luqman li ibnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tusyrik billah." Dalam Al-Quran ada satu dia punya surah, yaitu surah Luqman. Jadi Luqman ini dia bukan seorang nabi, tapi dia sebagai seorang biasa, seorang ilmuwan, seorang orang yang mempunyai ilmu. Dia mungkin dia ini sebagai, kalau macam zaman kita sekarang dia mungkin dia sebagai seorang ustaz ataupun profesor kan. Jadi tuan-tuan puan, apabila di Mekah dahulu tuan-tuan puan, ada satu kisah. Sebelum Rasulullah SAW berada di Mekah, ataupun sebelum lahir lagi, sebenarnya orang-orang Mekah yaitu kaum Yahudi di sana tahu. Di Mekah ini tuan-tuan puan ada sudah Yahudi, ada Aus, Khazraj. Aus dan Khazraj itu tuan-tuan puan ada sebanyak adik-beradik. Kemudian telah cucu-cicit mereka ini, kalau ikut sejarah lah, cucu mereka ini tuan-tuan puan, mereka telah membentuk keturunan lah. Jadi Aus, bila Rasulullah SAW dilantik menjadi seorang nabi di Mekah,
Maka dua-dua ini datang, dua-dua keturunan yang sama. Tadi beradik kan, telah berjumpa Rasulullah SAW. Jadi mereka dipersaudarakan dan mereka dikenal sebagai kaum Ansar. Jadi mereka balik ke Madinah. Dan di situ pun ada juga orang-orang Yahudi. Bagaimanakah Aus dan Khazraj ini berada di Mekah? Untuk makluman tuan-tuan dalam kisah. Untuk kisah lah kan. Kita melihat kepada perkara ini tentang asyirku yang tadi sikap tadi itu dan tentang Luqman ini. Jadi tuan-tuan, jadi mereka sebenarnya berada di Yaman. Mereka telah berpindah lebih awal apabila mengetahui bahwa akan tiba saat nanti seorang rasul yang bernama Muhammad, bernama Ahmad, ismu Ahmad, namanya Muhammad. Dia akan nabi akhir itu dia akan membina kerajaan di Madinah. Nama masa itu bukan Madinah. Apa nama tuh? Nama itu bukan Madinah lah. Madinah bandar kan. Rasulullah yang tukar kepada Madinah Al-Munawwarah kan. Yasrib, nama dia Yasrib. Jadi adik-beradik Aus ini dengan bapak, mama, mungkin mama dan bapak dia itu pindah daripada Yaman pindah ke sana. Jadi mereka pindah awal. Sebab mereka dapat berkabar ini daripada kata-kata ulama yang sebelum itu lah. Jadi pun begitu. Orang Yahudi pun sama. Orang pendapat orang pergi situ. Bagi orang mau mengenali siapa sebenarnya Nabi akhir ini. Tuan-tuan, jadi apabila Rasulullah SAW telah dilantik menjadi seorang Rasul, maka tuan-tuan kisah ya Rasul pun berpindah dan sebenarnya ada kisah yang berada di sana. Surah Luqman ini dia sebenarnya telah diturunkan di Madinah. Madaniyah kan, Madaniyah, ayat-ayat Madaniyah. Itu diturunkan di Madinah lah. Dia Rasulullah SAW telah mendengar tentang kisah tentang seorang yang bernama Luqman. Orang beritahu dia bernama Luqman. Jadi Allah SWT pun menurunkan satu ayat Luqman. Masa itu macam-macam version dia. version inilah, version ini, version ini. Maka Allah SWT menurunkan satu surah Luqman lengkap tuh. Surah Luqman. Jadi di situ perempuan, jadi Luqman Allah SWT bagi tahu. Luqman ini seorang terpelajar. Dia bukan seorang nabi. Jadi Luqman telah menasihati anaknya, ya bunaya. Wa idqala, dan ketika Luqman telah, dia Rasulullah pun biasanya orang akan tanya pada Rasul, sebab Rasul ini dia tahu segalanya. Daripada firman, daripada wahyu Allah SWT. Maka wa idqala Luqman li abihi, kata Allah SWT. Jadi Rasulullah pun baca. Wa idqala Luqman, sebagaimana Luqman telah berkata, wa huwa ya'izuhu ya bunaya la tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, ingatlah wahai anakku, maknanya Nabi, bukan Nabi, Luqman ini ada anak, ada bagi saya lah. Dan ingatlah ketika Luqman berkata kepada anaknya, maknanya penduduk Mekah heboh tentang Luqman ini. Jadi semasa dia memberi nasihat kepada anaknya, wahai anakku sayangku, ya bunaya. Orang-orang Arab dipanggil. Orang panggil ya bunaya. Tapi sebenarnya perempuan ini bahasa Arab. Kalau untuk pengetahuan, kalau orang begitu, Socrates itu sebenarnya Luqman. Jurang buat Quran dan kajian kepribadian, rupanya Luqman mungkin itu adalah Socrates. Sebab dia punya kisah latar belakang itu sama. Kan ini ahli apa nih? Socrates ini kan. Saya ada baca dalam buku lah. Ini ayat yang ke-13 dalam surah Luqman lah. Wahai anak kesayanganku, kata Luqman, janganlah engkau mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam. Kita tidak tahu dia ini zaman Nabi apa. Tapi mungkin pada zaman Nabi Isa alaihissalam. Kebanyakannya masa ini nabi-nabi pun banyakkan. Jadi beritahu jangan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala, wahai anakku. Karena perbuatan syirik itu adalah satu kezaliman yang besar. Jangan kamu sembah patung, jangan kamu sembah batu, main aku. Jangan juga sembah manusia, sembahlah Allah Subhanahu wa taala. Jadi syirik ini teman-teman terbagi kepada syirik jali dan syirik khafi. Syirik jali ialah menyebutkan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu pada zat, sifat dan perbuatan, ya. Manakala syirik khafi pula adalah melakukan suatu amalan ya, bukan bertujuan karena Allah Subhanahu wa taala. Oke, itu maksudnya. Dari segi contohnya, satu yang kalau yang jali tadi itu, syirik jali adalah menyembah berhala, menyembah patung, menyembah apa lagi? Sembah pokok, menyatakan bahwa Nabi Isa sebagai anak Allah Subhanahu wa taala, kan? Meyakini bahwa makhluk dapat memberi mudarat dengan manfaat dan manfaat dengan sendiri, yakin.
Oh, saya dapat kekayaan ini karena usaha saya sendiri, bah. Nah, itu tuan-tuan adalah jali. Ya, padahal itu sebenarnya dari Allah SWT. Yang jali lagi adalah meyakini bahwa alam ini dikuasai oleh selain dari Allah SWT. Alam ini dia terjadi dengan sendiri. Contoh dia lah dia yakin. Contoh bagi yang syirik khafi ini adalah melakukan solat kerana mengharapkan pujian manusia atau menunjuk kepada manusia. Riaklah. Jadi yang pada dia nak sedekah. Riak tentu lompok. Saya nak sedekah. Sedekah boleh jadi masalah. Kata Rasulullah SAW boleh tanya tentang sedekah ini. Rasulullah, kalau kita bersedekah, sedekah ini Rasulullah bagi tahu, kalau beli tangan kiri tidak tahu. Mana kita sembunyi-sembunyi bantu orang. Tapi Rasulullah, andainya orang tahu bahwa kita bagi sedekah, apa akan terjadi? Pertama, kata Rasulullah SAW, satu, dia akan dapat pahala. Orang yang bersedekah ini dapat pahala. Yang kedua, dia akan dapat nama. Itulah kelebihan orang bersedekah. Kita tidak mau tiba-tiba tahu si anu yang bantu, maka dia akan dapat pujian kan. Masya Allah, kita boleh tirulah orang-orang sedemikian. Yang kedua, syirik khafi adalah contoh dia adalah berasa hebat dengan amalan sendiri atau menyangka amalannya paling baik. Itu ujub. Ujub lah. Saya buat begini bah, gini saya bah sama itu. Begitu. Perempuan itu sebenarnya dari Allah Subhanahu Wa Taala dan semuanya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan kerana saya, tapi kerana Allah Subhanahu Wa Taala yang telah memberikan saya. Dalam Islam begitu. Bukan kerana saya, tapi kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, sombong dengan kelebihan duniawi, yaitu takabur. Sombong. Allah. Sombong. Saya hebat ini. Tidak, kita cuma bagi dan kita bukannya hebat. Yang hebat adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, kesan daripada kedua syirik ini, syirik jali dan syirik khafi ini adalah merosakkan akidah seseorang. Kalau jali dia merosakkan akidah, dia akan mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasulullah. Manakala kalau khafi dia merosakkan pahala, bertakabur kan. Tapi satu perbuatan yang kita mesti bagi tahu, yang Allah suka kita bagi tahu adalah puasa. Aku puasa nih. Jangan kau kacau saya, aku tengah puasa. Ana shaim. Sebab orang yang shaim kita bagi tahu, orang tidak akan kacau lagi. Yang kedua teman-teman adalah tentang sihir. Sihir teman-teman, maksud sihir adalah satu perbuatan yang memudaratkan orang lain dengan perbuatan jin. Perbuatan jin kan dihantar, disihir orang. Perbuatan tapi ada dia punya yang minta tolong itu jin. Itu bahaya. Itu kata Allah Rasulullah, elakkan itu. Bahaya. Kemudian contohnya adalah seperti pukau, pelari, santal, minyak pengasih dan banyak lagi. Teman-teman, kalau kita ikut belajar tentang ilmu tentang sihir ini, teman-teman, adalah yang berkaitan dengan jin. Ada jin yang menghantar, teman-teman, adalah makhluk-makhluk yang dia akan memerlukan satu balasan. Jadi akan berbalasan. Jadi bila jumpa dengan bomoh teman-teman adalah bomoh yang beramal. Dia ada jin, kita bayar, ada yang bayar. Kemudian dia suruh orang, mungkin orang yang kena ini akan mati, ada yang mati dan sakit dan sebagainya. Tapi insyaAllah untuk menghalangnya kita mesti meminta bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kan ya Allah, semoga Allah membantu kita lah insyaAllah. Kesan apabila melakukan sihir inilah, pertama akan berlaku perceraian dalam rumah tangga seseorang. Dan yang kedua, orang yang terkena sihir mengalami kesakitan dan kesengsaraan. Ketiga, berlaku pergaduhan dan permusuhan dalam masyarakat. Yang keempat, menyebabkan kematian yang terkena ilmu hitam ini. Dalil Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahwa amalan sihir ini mengandungi unsur-unsur kekufuran. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, walakinna syaitana kafaru yu'allimuna an-nasa sihra, dalam surah Al-Baqarah ayat 102 ini, yaitu tetapi golongan syaitan itu yang kafir karena mereka lah yang telah mengajar manusia ilmu sihir. Dia mengajar ilmu sihir inilah orang-orang, yaitu syaitan, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana kita nak mengelakkannya lah dengan cara a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Maksud Allah Subhanahu Wa Taala, Amalan-amalan yang boleh menghindar diri dari sihir ialah sentiasa membaca surah Al-Fatihah, beramal dengan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Niatkan supaya dilindungi. Niatkan supaya kita lindungi lah. Baca banyak kali, bukan sekali aja, berkali-kali jika sebagai amalan ya. Dapat pahala. Kemudian baca surah kursi, ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladzi yashfa'u illa bi idhnihi 'ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Dan juga surah Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dan juga surah Al-Falaq. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Seterusnya surah An-Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Dan juga doa, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ya Allah, Allahumma anfa'ni Allah min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min adzabil mahsyar wa min fitnatil dajjal. Berdoa, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ulang ya. Dan kemudian baca juga doa-doa yang menghindarlah. Kalau kita kena jumpa tuan-tuan, hafallah. Saya cadangkan bagi kita untuk mengalahkan sihir, untuk menguatkan badan kita ini, beramallah sentiasa dalam keadaan suci, ada wudu. Seterusnya teman-teman kita beramal dengan al-masurat, kemudian ayat manzil dan juga ayat ruqyah nih. Belajar ayat ruqyah. Ruqyah kan. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlu syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatin kafaru. Ayat tadi saya baca tuh. Wattaba'u ayat kursi. Kemudian baca juga wa qala Musa itulah ayat-ayat yang tentang Musa, tentang Nabi Musa, dia mengalahkan sihir. Tuh kan, macam Nabi Musa mengalahkan sihir. Qala Musa ma ji'tuhum bihi sihr innallaha sayabtuluh innallaha la yuflihu amalal mufsidin wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi wa la karihal musyrikin. Wa yuhiqqullahu al-haqqa bi kalimatihi wa la karihal musyrikin. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kemudian kalau kita melihat kepada para pengamal spiritual mengamalkan tentang salawat, kehebatan salawat, macam Ujang Bustami, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim. Tuan-tuan, bila dibaca tentang ini, kalau kita boleh melihat makhluk gaib, nah kita boleh baca ini, dia akan lari semua. Sebab dengan baca salawat, tuan-tuan, dengar salawat, dia akan meruntuhkan segala yang berkaitan dengan jin-jin yang jahat inilah. Dan juga bacalah Allahumma nurus samawati wal ard dan sebagainya, insyaallah semua kita kan dilindungi daripada sihir. Kemudian tuan-tuan adalah tentang membunuh. Membunuh tuan-tuan adalah suatu perkara yang dijauhi. Jauhi membunuh ini. Jadi perbuatan membunuh maksudnya adalah perbuatan menghilangkan nyawa seseorang. Tak payah membunuh. Tuan-tuan membunuh tuan-tuan, pembunuhan yang pertama dilakukan oleh manusia adalah adik-beradik Qabil dan Habil. Disebabkan apa? Cemburu. Cemburu kepada sama adik-beradik. Dulu masa adik-beradik ini kembar. Tuan-tuan, kalau dalam cerita Israiliyat, Israiliyat ini cerita dongeng lah, yang telah diceritakan oleh orang Israel. Bani Israel itu tuan-tuan, mereka yang telah mendapat kitab dahulu. Ada kitab kan. Jadi kita tuan-tuan, maka jurang belajar dapat ilmu banyak. Bila ada kitab Zabur, kitab Taurat, kitab Injil, lepas itu Al-Quran jangan tidak percaya nih. Sekarang nih orang-orang yang kita sebut yang negara Israel itu kan, mungkin bukan jalan pada keturunan Yahudi nih. Yahudi ini teman-teman ada 12 keturunan Yahudi ini. Yahudi ataupun Bani Israel ini ya. Dan teman-teman bila dinyatakan juga bahwa tentang Nabi Isa alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam dilantik menjadi seorang nabi, dikisahkan dalam Al-Quran bagaimana Nabi Zakaria memohon anak nih, tapi Allah pun mengabulkan doa dia. Kemudian lahirlah Siti Maryam, dan Maryam telah melahirkan Nabi Isa alaihissalam tanpa ayah. Kan itu larangan Allah SWT. Dan itu teman-teman, maka jika dikaitkan dengan tadi kisah pembunuhan itu, maka lahirlah macam-macam lah. Maka sekarang ini berlaku pembunuhan yang amat banyak di kalangan manusia. Allahu Akbar, ada yang membunuh. Jadi membunuh teman-teman banyak kes. Kalau kita lihat dalam surah Al-Kabar pun banyak kes-kes ini.
Jadi contoh membunuh adalah menikam dengan pisau, meletakkan racun dalam makanan, menembak dengan senjata api, itu contoh membunuh. Kalau dia berlaku di mahkamah dan di akbar-akbar semua kan. Jadi kesan dia adalah kesan tuan-tuan dan dia masih ada kesan dia. Itu Rasulullah pun bagi tahu. Keluarga mangsa pembunuhan mengalami kesusahan. Nah, bayangkanlah kalau bapak atau ayah yang mencari rezeki meninggal ataupun accident kan, macam mana lagi kesusahan lah. Kehidupan masyarakat dalam keadaan porak-poranda. Nah, coba lihat orang pembunuhan sana suka sekarang kita lihat di akbar dan sebagainya. Masyarakat hidup dalam keadaan porak-poranda. Dalil tuan-tuan puan ialah wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidina fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'annahu wa adalahu azaban azima. Surah Nisa ayat 93. Tuan-tuan puan yang dirahmati Allah sekalian. Jadi ingatlah tuan-tuan puan yang dirahmati Allah sekalian, dan siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja maka balasannya adalah neraka jahanam, kata Allah Subhanahu wa taala. Neraka jahanam tuan-tuan puan. Neraka jahanam tuan-tuan puan bila diceritakan kepada Rasulullah SAW, malaikat Jibril bahawa neraka ini tuan-tuan puan, Allah Subhanahu wa taala malaikat Jibril bagi tahu, ceritakan saya tentang neraka jahanam itu, kata Rasulullah SAW kepada malaikat Jibril. Jibril beritahu sebenarnya Allah SWT telah menyalakan neraka jahanam ini tuan-tuan puan. Daripada warna merah kan? Kemudian menjadi hitam kan? Pada merah jadi hitam, jadi putih. Allahu a'lam. 1000 tahun dinyalakan selama 1000 tahun, 1000 tahun akhirat 1000 tahun akhirat. Maknanya kalau satu hari akhirat bersamaan dengan 1000 tahun dunia. Itu dalam Quran disebut masa yang lama kan. Maknanya 1000 tahun akhirat tuan-tuan Allah telah nyalakan. Kemudian api itu pada merah menjadi hitam enggak? Ataupun putih, jadi putih ataupun jadi hitam 1000. Jadi kemudian satu dunia, macam satu dunia lah. Kemudian macam dunia ini juga, dunia ini ada satu dunia, dia ada negeri, ada negara, ada negeri, ada kampung, ada mukim, ada kampungan, dan ada bilik dia kecil, ada rumah-rumah lah. Jadi Allah pun sediakan macam itu untuk neraka. Dalam neraka tuan-tuan, dalam neraka jahanam pun ada negara, ada negeri, 70.000 negara. Di negara jahanam ini ada 70.000 negara, 70.000 negeri, 70.000 daerah, 70.000. Maknanya dia ada sudah. Allah sudah baikkan macam. Jadi semuanya adalah siksaan-siksaan yang berada di sana. Bayangkan saja, Rasulullah terus pingsan. Bayangkanlah. Semoga kita ini jauhi daripada neraka, insyaAllah. Allahumma ajirna minan nar. Doakan Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Neraka itu bila ditanya tentang neraka, wahai malaikat Malik. Nah, dibilang apabila sudah berlaku hari kiamat dan sebagainya. Hari kiamat, bila berlaku kiamat terus pada mahsyar. Lepas tu sirat. Lepas tu timbangan, sirat. Lama kali perjalanan kita ni ke neraka ini. Mana-mana siapa yang masuk dalam neraka Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan, banyak kan di kalangan manusia ini, di kalangan jin, tuan-tuan, banyak yang akan dimasukkan ke dalam neraka ni. Allahu akbar. Nauzubillah lah. Orang-orang beriman bila dimasukkan api neraka itu ditanya kepada malaikat Malik, wahai malaikat Malik, ada lagi ke tempat ini yang mau disiksa ini? Manusia mau disiksa ini. Malaikat Malik itu, banyak lagi tempat ini. Bayangkan saja malaikat Malik beritahu macam tu. Bersama dengan surga. Surga ini penuh dengan kenikmatan. Surga ini ada 8 tingkat. 8 tingkat pula. Neraka pun 8 tingkat. 7 tingkat. Dan surga paling tinggi adalah surga yang paling tinggi, tuan-tuan puan, adalah Firdaus, surga Firdaus, didiami oleh para nabi, para rasul. Lihatlah dia orang punya akidah, kekuatan mental, akidah. Mereka yang hebat, tuan-tuan. Jadi daripada ayat sini, siapa yang membunuh orang mukmin dengan sengaja, kata Allah Subhanahu wa taala, maka neraka jahanam bagi dia, dan dia kekal di dalamnya. Dan Allah SWT murka kepadanya dan melaknatnya serta menyediakan bagian azab siksa yang besar. Tuan-tuan, azab siksa yang paling kecil ialah azab siksa yang Allah turunkan kepada pacar Nabi Muhammad SAW, iaitu kepada pacarnya Abi Talib. Abi Talib, ketika mana Abi Talib dia telah membantu Rasulullah SAW dalam memperjuangkan Islam ini. Abi Talib bila dia hendak mati, Rasulullah beritahu, wahai Abi Talib, wahai pamanku, wahai pakcikku,
mengucaplah, sebab aku akan menjadi yang akan menjadi, saya akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar engkau akan masuk surga kalau kau mengucap kata Rasulullah SAW. Jadi dia tengok sebelah dia Abu Jahal. Abu Jahal Abu Lahab, dia punya adik, dia punya abang kan. Woi, dia bilang, takkan kamu tinggalkan agama kita? Jadi dia tengok Rasulullah SAW, maka dia meninggal dalam keadaan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah pun mohon, ya Allah, kasih ringanlah dia punya siksa ini. Siksa dia ini Allah pun bagi tahu, yaitu siksa paling kepadanya adalah di neraka akan ada satu sandal ataupun selipar, itulah dia pakai, dan kemudian bila dipakai menggelak demi otak. Allah Akbar. Kemudian seterusnya teman-teman, perkara yang seterusnya yang saya sebutkan sini adalah tentang yang Rasulullah larang adalah memakan riba. Riba teman-teman adalah pertambahan bayaran dalam urusan pertukaran barang dan hutang piutang. Nah, contohnya memberi hutang kepada seseorang dengan menetapkan faedah bayaran dengan peratusan tertentu. Okey. Kemudian kesannya adalah berlaku penindasan kepada golongan yang lemah, ekonomi umat Islam akan lumpuh. Nah, ini kalau anulah kita lihat banyak nih. Dalilnya adalah ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya minar riba'i in kuntum mu'minun. Surah Al-Baqarah ayat 278. Wahai orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah SWT dan tinggalkan saki-baki riba yang masih ada pada orang yang berhutang itu jika benar kamu orang beriman. Tuan-tuan, riba ini tuan-tuan, dia contohnya macam ni sajalah. Saya ini sebagai seorang peminjam. Kemudian ada orang saya pinjam dia RM200, RM1.000. Saya akan bayar dalam RM10. RM10.000. Saya pinjam RM1.000, saya akan bayar RM1.000. Maka yang tambahan itulah riba, dikenal sebagai riba. Dan lihatlah kepada yang terjadi kepada peminjam-peminjam yang tidak membayar. Saya mana ada duit? Sebab saya meminjam, dalam Islam, meminjam ini adalah harus. Tapi, kata Allah SWT, kalau kita kasih halal, lagi bagus. Nah, maknanya, dia akan ada unsur sedekah di situ, membantu. Tapi ini bukan membantu, tapi ini menjahanamkan orang. Begitu juga tentang bila lihat kepada riba juga berlaku dalam keadaan pinjaman beras. Orang-orang Yahudi dulu, perempuan, bila ada orang Muslim, mukmin, orang Islam lah, dia pergi kepada orang Yahudi, kita mau hutang kan, bagi saya beras sekilo, bagi kita makan nih, 10 kilo kah, dia minta kasih balik kepada 15 kilo. Dia kasih tetap, yang dipinjam itu tetap. Tapi tuan-tuan, dalam Islam, kita ada unsur sedekah. Okey, kau ambil sajalah. Kau ambillah dalam 5 kilo, ambil saja. Nah, kita buat macam pada bulan Ramadan, itulah konsepnya membantu dalam Islam. Islam itu membantu. Dan itu sebenarnya jual beli. Kita sebenarnya berjual beli dengan Allah SWT. Tuan-tuan, apabila kita berjual beli dengan Allah SWT, contoh, ada anak yatim. Ini kita hendak lari daripada riba. Jangan melakukan riba, tapi lakukan sedekah. Al-bai'u ada tu dia punya konsep dalam syariah. Kan? Ahalallahu al-bai'a wa harrama riba. Dalam jual beli Allah SWT benarkan. Tapi riba tidak benar. Allah mengharamkan riba ini. Dia menyusahkan kehidupan masyarakat. Contohnya kalau saya, tuan-tuan, kata Rasulullah SAW. Bapak Rasulullah ini seorang peniaga. Masih kecil, masa anak muda dulu dia berniaga. 1/3 ataupun 2/3 kekayaan di Mekah itu adalah kepunyaan istri Rasulullah SAW, Siti Khadijah. Bayangkan saya, tuan-tuan. Orang kaya kan? Itu bisnis Rasulullah SAW. Jadi Rasulullah beritahu macam ni. Bila di Madinah, kamu ini jangan kamu ikut cara bisnis orang Yahudi, kata Rasulullah SAW. Macam mana? Kenapa pula Yahudi ini dia punya bisnis? Macam mana Rasulullah? Yahudi, tuan-tuan, dia akan mengurangkan itu sukatan. Kalau harga sekilo, kalau kita minta beli buah-buahan 1 kilogram, dia akan kasih kurang kepada 950 gram. Kan? Jadi kita bayar RM5. Itu Yahudi. Itu tidak boleh dalam Islam. Tapi kata Rasulullah SAW, kalau kamu mau bisnis, kamu kasih tambah. Kalau 1 kilo, dapat 1 kilo kan, kasih tambah 2-3 biji. Bawang langsat, sebagainya, tambahlah 2-3 biji. Itu namanya sedekah. Dan kita sebut, nah ini saya sedekah 2 biji. Orang akan datang. Itulah Islam, tuan-tuan. Maknanya dalam situ ada keberkatan. Ada keberkatan bila sedekah. Cuba amalkanlah. Macam saya pun, tuan-tuan, begitu kan. Saya sebenarnya menggunakan sekarang ni e-wallet ni kan. Di sini ada sedekah-sedekah itu.
Kalau Ramadan senang kita bersedekah. Sebab kita kena yakin bila kita sedekah orang akan guna. Orang akan guna untuk bantu orang. Biasa begitu kan. Jadi kita akan sedekah teman-teman. Kita biasa sedekah RM10 sebulan, RM20, RM30, RM50 kan. Kita sedekah. Sedekahlah. Dia akan yang saya dapati ya tuan-tuan, Allah bagi saya macam-macam rezeki yang ada. Sehat, sehat, anak kita bijak, pandai, keluarga kita gembira, yang macam rezeki ini tetap Allah akan bagi tahu. Allah akan bagi. Jangan pulang ke tempatan. Mentang-mentanglah kita ini suka membagi pinjam, kita pinjamkan macam sekarang. Kita buat satu program, kita akan bantu. Macam kami di Negeri Islam, teman-teman, untuk mengelakkan riba, teman-teman, dan untuk membantu orang, kita buat satu sedekah. Kalau sedekah berapa saya ikut jual lah. Kalau bagi RM10 kan, RM5, RM10 ya. Kita akan bantu orang-orang yang memerlukan. Sekarang ini bila berlaku ini pandemik, ramai orang kehilangan kerja. Tapi yang menerima itu bersyukurlah. Dapatlah 1 kilo, 1 kampit beras kan 5 kilo. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang dirahmati sekalian, bila kita bercakap tentang riba tadi itu, wahai ya ayyuhalladzina amanu, kata Allah. Allah bagi tahu kepada orang-orang yang beriman. Hanya orang yang beriman, tuan-tuan, beriman maksudnya adalah kita takut kepada Allah SWT. Kita ada Tuhan. Kita ini hamba Allah Subhanahu wa taala. Ittaqullah. Wa dzuku, kata Allah Subhanahu wa taala, ittaqullah, hendaklah kamu takut dengan sisa Allah Subhanahu wa taala. Kalau kamu buat riba, Allah akan kasih masukan kamu dalam neraka jahanam dari itu. Allah. Tapi bersedekahlah. Kita lihat pada bank-bank sekarang dia lebih kepada pinjaman cara Islam. Sebab dia berdasarkan pelaburan. Tapi kalau kita terbayar, mau tidak mau kita akan bayar juga kalau kita pinjam. Itu ada unsur begitu. Tapi dia akan menyusahkan, teman-teman. Kalau tuan-tuan tidak dapat bayar, teman-teman, itu maksudnya dia akan ada insuran di situ kan? Ada insuran. Kemudian insuran lah. Kamu tahu ada yang meninggal kan? Allahu a'lam lah. Kemudian teman-teman suruhnya makan harta anak yatim, maksudnya adalah menggunakan harta anak yatim dengan cara yang tidak dibenarkan oleh syarak. Itu Rasulullah beritahu. Yang contohnya menyalahkan harta yatim, teman-teman, membelanjakan untuk kegunaan pribadi pemegang amanah secara berlebihan. Kesan dia berlaku penindasan kepada anak-anak yatim ini. Dan juga menjelaskan hubungan silaturahim dan keluarga. Dalil dia adalah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Teman-teman, ini ada kisah orang yang makan harta yatim ini. Teman-teman tahu kita bahwa bila berlaku kematian, pun kita kena tahu bila berlaku kematian kita pergi ke rumah orang. Ya. Bab ini jabatan-jabatan agama pun bagi tahu, panduan pekerja jabatan agamaan. Bila kita pergi ke rumah orang, teman-teman, andainya bapa itu yang meninggal, kan tiba-tiba kita baca Yasin, kemudian dibagi makan. Teman-teman, kita risau yang kita makan itulah harta anak yatim. Jadi dicadangkan oleh jabatan agama supaya untuk kalau buat satu program atau satu yang majlis begitu kan, yang kementerian bapak atau mama kan, jadi anak-anak kecil lagi nih, kita yang jiran-jiran ini sediakan makanan untuk yang datang situ. InsyaAllah. Kita risau makan anak yatim. Ini jadi dia. Kita kadang-kadang mana tahu kan, datang pergi makan saja kan. Apa yang kita akan buat adalah kita bantu, kita sedekah. Kalau kita ada duit, kita sedekah. Itu masuk sedekah. Teman-teman, ini adalah zakat, jangan sedekah ini. Zakatnya wajib. Dia cuma 25% kan, pendapatan kita setahunan. Tapi sedekah ini bila-bila masa. Kalau jumpa dengan kita bisa sedekah. Saya pernah jumpa, teman-teman, ada anak ini. Anak-anak, minta sedikit, kita bagi RM1. Kita sebenarnya tanya dia, kau ini sudah makan atau tidak? Oh, banyak sudah. Bagilah RM1. Bukannya kita akan rugi. Dan juga macam saya pun buat, bila saya gunakan saya sedekah, teman-teman, tiba-tiba bila saya sedekah, ada pula dia punya bonus. Ada bonus kan? Masya Allah, saya bilang, Allah bagi terus. Sedekah ni Allah akan biasanya bagi seterus. Macam teman-teman, saya beritahu teman-teman. Bila kita ada duit, kita RM90, ada kawan-kawan yang buat program kan, kita bagi RM50. Tahu kan teman-teman, besoknya teman-teman, Allah sebenarnya akan balas tuh. Ataupun petang tuh Allah balas. Allah akan bagi kita, orang bagi kita jamu makan. Free. Sekali kita tengok dia punya harga, ya Allah, lebih daripada RM50. Masya Allah. Jadi teman-teman, janganlah makan harta anak yatim.
Yaitu tuan-tuan perempuan, kadang-kadang harta yatim tuan-tuan perempuan akan berlaku macam ni. Bila ada dua orang bapa, dia ada anak kan, walaupun adik-beradik ni. Kemudian bila tiba-tiba meninggal dia punya bapa, mama. Tinggal ini, jadi yang adik dia ni akan jaga. Harta bapa dia ada tanah, ada kereta, ada sebagainya tuan-tuan. Orang ini yang akan jaga. Dan dia akan bagi. Tapi ada yang akan memakan ini, dia akan makan untuk anak lang, tapi untuk anak dia pun dia kasih makan. Harta yang sama. Itu bahaya tuan-tuan perempuan. Jadi kalau boleh jagalah harta mereka, apatah lagi menyebutkan tentang tanah. Harta anak. Kan anak-anak itu ada rumah. Bila dia anak rumah ini sebenarnya untuk anak jorang. Jadi biarkan jorang tinggal di situ. Nanti budak ini dia akan naik. Dia akan bawa panjang dan dia akan, kalau kita didik dengan betul, dia akan bersyukur dan dia akan tolong kita. Tapi ada yang tidak dia Tuhan tahukah kita belasan Allah SWT. Allah SWT beritahu di sini. Sesiapa yang makan harta anak yatim, sebenarnya mereka memakan api di dalam perutnya itu. Masukkan api dalam perut. Penumpan bila makan api dalam perut. Maksudnya di sini penyakit. Tidak akan sembuh tuh. Tidak akan sembuh sampai bila-bila. Walaupun diampunkan oleh anak semua ini. Jadi saya rasa itu saja tuan-tuan. Seharusnya lari pada medan perang, maksudnya lah meninggalkan medan perang ketika menghadapi musuh. Contohnya melarikan diri daripada pasukan yang sedang bertempur menghadapi musuh. Tapi lain cerita kalau dia macam ni mana? Kalau yang ni sebenarnya, kalau yang ini lari pada medan perang ni sebenarnya dia menjual rahsia kerajaan. Itu tak boleh. Yang ni mungkin takut kalau tangkap bagus mati dalam perang katanya. Enggan bertahankan negara bila diarahkan oleh pemerintah. Okey, keselamatan umat Islam dan negara yang terancam kesannya. Negara terdedah dengan campur tangan asing. Itu yang kita mahu elakkan. Firman Allah SWT, ya ayyuhallazina amanu idza laqitumul ladzina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Wahai orang beriman, bila kamu bertemu orang kafir mengenai kamu, maka janganlah kamu berundur. Orang kafir, negara kita diserang, jangan berundur, kata Allah SWT. Lepas itu menuduh perempuan yang beriman dan yang suci berzina. Qazaf lah, tuduhan. Maksudnya lah menuduh perempuan Islam yang baik melakukan perzinahan tanpa membawa saksi. Dia boleh cakap, itu kasih buruk nama ada itu. Kami buat begitu kan. Contoh percakapan jelas seperti kamu telah berzina. Kedua, memanggil seorang wanita seperti wahai penzina. Itu tidak boleh. Bos diam saja. Kesannya adalah mencemar maruah perempuan yang dituduh. Satu, mencetuskan permusuhan dalam masyarakat. Dalilnya adalah a'udzubillahi minal rajim, innal ladzina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adzabun azim. Surah An-Nur ayat 23. Sesungguhnya orang yang menuduh perempuan yang terpelihara kehormatannya macam juga Siti Maryam. Dia telah melahirkan Nabi Isa alaihissalam, perempuan, dan dituduh, kau ini adakah? Tahukah tuan-tuan, pada zaman itu sebenarnya perzinahan itu amat dilakukan oleh bangsa itu. Dan orang ingat begitu. Bayangkan sebab tuan negara Rom kan dulu di Palestin sana kan. Tuan-tuan yang tidak terlintas mengakibatkan sebarang kejahatan lagi beriman akan dilarat oleh Allah SWT di dunia akhirat, dan mereka pula beroleh azab siksa yang besar. Janganlah Jadi tuan-tuan pengajaran pada hadis ini adalah umat Islam hendaklah memelihara diri daripada perbuatan syirik, kerana syirik boleh merosakkan iman. Jauhkanlah syirik jali dan syirik khafi tadi. Umat Islam hendaklah mempertahankan keamanan negara agar Islam dapat ditegakkan. Kedua, umat Islam hendaklah bersifat amanah dan mengurus harta supaya dapat memelihara hak orang lain. Ini hak orang lain jangan diambil. Umat Islam hendaklah menghindari diri daripada menuduh orang berzina tanpa bukti agar dapat memelihara maruah orang lain. Jangan suruh, dia tu pergi mencuri, dia tu pergi. Janganlah. Kemudian umat Islam hendaklah menghindarkan diri daripada perbuatan membunuh kerana perbuatan melanggar hak asasi manusia. Islam itu Allah agama yang bagus. Jadi saya rasa itu saja tuan-tuan dan puan. Semoga Allah SWT memberikan kita ini ilmu iman Islam, amalan-amalan yang baik. Dalam surah Al-Asr, Bismillahirrahmanirrahim, wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus salihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Sesungguhnya demi masa tuan-tuan, manusia ini dalam kerugian, melainkan orang-orang yang beriman kepada Allah SWT dan beramal saleh dan berpesan-pesan tentang kebenaran, hak, wa tawassaw bis sabr, tentang kesabaran dan
kebenaran. Insyaallah jadi itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga jumpa lagi dengan saya. Sekian, terima kasih.